Nā, mā te tā kōrero ki te pukapuka e ako ai te tini me te mano i te matatika o tēnā pūrākau, o tēnā pūrākau. Engari tērā anō tētahi atu huarahi kei te whāia, arā ko te tā kōrero ki rō kōmeke. E noho hoki au e ako ana ki te pānui i ngā kupu Pākehā me te tiro Oh, mō ēnei rā nei, ka kite au, oh, itiiti noa iho nā kupu ka, ka raua ki roto i nā mea, nā mirumiru kōrero rā. Hoi anō, āe, ka, kāre e pukapuka i tua atu i nā kōmeke. Ahakoa te iti o nā kupu, he tino nui te kōrero, mō Ngārimu te tohutoa. Kei roto hoki te kōmeke he hua anō ka puta. Ka hoki nā whakaaro i au e pakupaku ana, arā ko nā mea commando wērā, tae atu ki nā mea mōkau nē, nā mea Marvel e kitekite nei tātou i runa i nā, nā kiriata i wēnei rā. Inā te pārekareka o tērā tūmomo pānui pūrākau, i tīmata ai te rangahau me te tuhituhi a Kāwata Tēpa o Tūhoe i nā kōrero mō Te Moananui a Kiwa Ngārimu. Koia pea tētahi o nā tino Māori o waua wā i whakawhiwhia, me kī ko te tohu toa te Rīpeka o Wikitōria. Tuku anō ai hoki nā tāngata i kitea ō rātou māia, ō rātou kaha, ō rātou pakari ki te te ārahi wā rātou tāngata i roto tonu i te pakana. Kāre i waho kē mai, i muri kē mai o te pakana, i roto, i waenganui rātou i te mura o te ahi. Ko te kaiwhakapūkana mai nā kōrero ki te pikitia ko Andrew Burdane. Engari ehara i te mea i eke noa ki tērā, arā ko te whakapā anō ki te whānau. Uaua, ā, mēnā ka, ka pai ki a Ngāti Porou kia tuhia e tētahi tangata o Tūhoe ngā kōrero. He 69 tau kua paheke mai te pakanga. Kei roto pea i ēnei āhua ka taea te whakatata atu i nā rēanga o ēnei rā ki tō rātou ao. I raro anō hoki ngā āwhina o Huia Publishers, tērā pea ka aro mai nō te Tāhuhu o te Mātauranga, ki te whakakōmeke i ētahi atu o nā toa o te ao Māori. Tini Molyneux, Te Karere.